11 Paolo Pinto, alle 10 Matteo Bressan, 15 Giacomo Ferrazzo. Per il Vittorio Falmec ha segnato il numero 10, Davide Scarpi. E dopo te castiga co do tiri in porta. Esato, el calcio xe questo.